יעצט האלט מען דף י"ג עמוד א', מאי טעמא דרבי? לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן החודש דוחה sponsor ר' מאיר איסר צאנגער לכבוד התנא אלקי רבי שמעון בר יוחאי, אייבערשטער זאל העלפן די רסא מגן לנו ולכל ישראל. so די גמרא זאגט, מאי טעמא דרבי? so אונז האבן געלערנט אין די משנה, יום כיפור איז מכפר אויף א מצוות עשה, די גמרא האט באשטימט אז דאס איזדווקא ווען מען האט נישט געטון קיין תשובה. ווייל אויב האט מען געטון תשובה, דעמאלס די כפרה ארבעט any day of the week, you don't have ס'דארף נישט זיין דווקא יום כיפור. זאגט די גמרא אז ס'רעדט זיך אן קיין תשובה, און ווער האלט אז יום כיפור איז מכפר אפילו אן תשובה? רבי, ווייל רבי האלט אלע עבירות ווערן מכופר דורך יום כיפור אפילו אן קיין תשובה, there's three exceptions to the rule, דריי הארבע עבירות, נישט די רעגולער דריי, נאר דריי אנדערע עבירות וואס דעמאלס העלפט נישט אן קיין תשובה, כדי ס'זאל ארבעטן יום כיפור מוז זיין מיט תשובה, דאס איז א מגלה דער וואס דער דער מגלה כופר בעיקר, מגלה פנים בתורה דאס הייסט ער מאכט חוזק פון די תורה, און ער איז מפר ברית, אדער ער מל'ט נישט זיינע קינדער, אדער מל'ט זיך נישט אליינס, אדער ער איז מושך ערלתו. זאגט די גמרא מאי טעמא דרבי, פון ווי לערנט רבי ארויס אז יום כיפור איז מכפר פאר סתם עבירות אפילו אן קיין תשובה? דתניא ווייל ס'שטייט אין א ברייתא, די תורה זאגט כי דבר השם בזה, את מצותי הפר, הכרת תכרת הנפש שהיא עוונה בה, גייט רבי דרש'נען, כי דבר השם בזה, וואס האט דער אייבערשטער אליינס געזאגט, זה הפורק עול, איינער איז א כופר בעיקר פארשעמט ער די דבר השם, וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אנכי השם אלקיך, און דאס האט דער אייבערשטער אליינס געזאגט, און עס גייט פון דער אייבערשטער אליינס, און מגלה פנים בתורה, ער פארשעמט די דברי תורה, דאס איז י"ג עמוד א', ואת מצותי הפר, דאס איז מרמז זה המפר ברית בבשר, ער צושטערט ברית מילה, האבן געשמועסט די צוויי וועגן פריער, ס'איז א יחידות'דיגע מצוה, ווייל מצותי, זיין מצוה, א לשון יחיד, איז אברהם אבינו נאר מצווה געווארן פון די אייבערשטער נאר פון לא לדורותיו דווקא ביי די מצוה פון מילה, ממילא refers to די מצוה פון מילה. די ריטב"א זאגט, און לערנט ארויס מצותי הפר, ווייל די פסוק זאגט וערל זכר, זכר, אשר לא ימול את בשר ערלתו את בריתי הפר, זעהסט אז הפר מיט ברית איז referring צו די ברית מילה, ממילא איז referring to that. פארשעמען אדער פארדרייען פשט, א לשון פון לגלוג, פון חוזק מאכן. הכרת תכרת א דאפלטע לשון, הכרת לפני יום הכיפורים, תכרת לאחר יום הכיפורים, אז אפילו אויב ס'גייט אדורך יום כיפור און ווערט ער נישט מכופר פאר די סארט עבירות, it stays even after יום כיפור, עוונה בה, יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז יום כיפור איז נישט מכפר אויף די עבירות אפילו עשה תשובה אפילו אויב ער האט געטון תשובה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ווען איז נישטא קיין כפרה, עוונה בה, לא אמרתי אז יום כיפור איז נישט מכפר אלא בזמן שעוונה בה, ווען די עבירה איז נאך אלץ דא, וואס דאס מיינט אז ער האט נישט תשובה געטון, טאמער האט ער יא תשובה געטון איז יום כיפור מכפר אפילו אויף די דריי הארבע עבירות. אבער פון די דרשה האט רבי געלערנט זיין שיטה, היות די פסוק רעדט זיך אז ער האט נישט תשובה געטון, דווקא אויף די דריי עבירות שטייט איז יום כיפור נישט מכפר, אבער אלע אנדערע חוץ פון די דריי איז יום כיפור מכפר אפילו אן קיין תשובה. ורבנן, די רבנן וואס דינגען זיך אויף רבי און האלטן אז אפילו אויף אלע אנדערע עבירות איז יום כיפור נישט מכפר אן קיין תשובה, לשיטתם גייט די פסוק לערנען אז לגבי די דריי עבירות איז עס אנדערש ווי די אנדערע עבירות, וואס איז די חילוק? טאמער האסטו געטון תשובה אדער נישט, דעמאלסט, מען רעדט בכלל נישט וועגן יום כיפור, נאר וואס דען, we're not talking about יום כיפור, מען רעדט פון א רעגולער טאג, הכרת בעולם הזה, in other words ער גייט שטארבן יונג, תכרת לעולם הבא, זיין נשמה גייט ווערן פארשניטן אפילו לאחר מיתה, ער האט נישט קיין חלק אין עולם הבא, מיתה is not gonna help for that. עוונה בה איז משמע אויף די אלע זאכן, אלץ וואס מען האט יעצט געזאגט איז דווקא אז ער איז געשטארבן אן קיין תשובה, אבער שאם עשה תשובה, טאמער האט ער געטון תשובה אפילו אויף די עבירות און מיתה איז געשטארבן, מיתה ממרקת גייט תשובה אפווישן די עבירות און ער גייט נישט פארשניטן ווערן פון עולם הבא. קומט אויס לויט די חכמים, what's the uniqueness פון די דריי עבירות? י"ג עמוד א'. so לויט ר ל חכמים, וואס איז די uniqueness פון די דריי עבירות? אז מיתה גייט נישט ארבעטן אן קיין תשובה, איך האב נישט דא קיין גבאי היינט so טאמער איינער באמערקט אז איינער וויל אריינקומען please notify me, און די אנדערע עבירות זענען מכופר דורך מיתה, דורך ווען א מענטש גייט שטארבן אפילו אן קיין תשובה. now רש"י שרייבט אז די חכמים מיינען נישט צו זאגן אז מיתה אליינס איז מכפר אויף די דריי עבירות ווען ער האט געטון תשובה, ווייל נאר וואס דען ער מיינט צו זאגן דווקא אויב ער איז געשטארבן נאך יום כיפור וואס דעמאלס איז דא מיתה מיט יום כיפור צוזאמען גייט עס ארבעטן, so גייט אויסקומען לגבי שאר עבירות לויט די חכמים ארבעט מיתה אפילו אן קיין תשובה. לויט די חכמים ארבעט מיתה אן קיין תשובה, מיתה אליינס איז נישט מכפר נאר if you combine מיט די מיתה אויך יום כיפור. קומט אויס לאמיר צוזאמנעמען, לויט לויט די רבי איז דא אזא מין שטארקע כח פאר יום כיפור, אויב ער האט עובר געווען אויף אלע עבירות שבתורה, ער האט עובר און יום כיפור איז אדורך געגאנגען, he has a clean slate. אינגאנצן clean, אפילו ער האט נישט געטון קיין תשובה, חוץ פון די דריי עבירות, וואס דעמאלס אפילו אויב ס'איז אדורך יום כיפור בלייבט ער מיט די עבירות חוץ טאמער ער האט געטון תשובה. נאו, לויט די רבנן, אויב יום כיפור איז אדורך געגאנגען און האט נישט געטון קיין תשובה, האט ער נישט קיין שום כפרה, אויב איז ער געשטארבן נאכדעם אפילו אן תשובה האט ער יא א תיקון, חוץ פון די דריי עבירות וואס אפילו יום כיפור איז אדורך געגאנגען אפילו ער איז געשטארבן, אויב גייט נישט זיין קיין כפרה חוץ טאמער ער האט געטון תשובה. אבער תוספות שרייבט אז לויט די חכמים איז מיתה אליינס פארגעבט אן יום כיפור. תוספות זאגט, די חכמים מיינען נישט צו זאגן אז ביי די אנדערע עבירות האט א מענטש א כפרה און א מחילה גמירה right away אז איז געשטארבן אפילו אן קיין תשובה, נאר מיינט צו זאגן דורך די תשובה he is qualified for the cleansing process, ער קען דורכגיין די washing machine אריינגיין אין גיהנום און eventually ארויסקומען clean, אבער דורך תשובה קען א מענטש אנקומען למחילה גמירה און to avoid אפילו די יסורי גיהנום ער זאל בלייבן אינגאנצן clean. אין ספרי מוסר האבן זיי געזאגט שטייט א משל, איינער האט געטראפן זיין חבר אין די גאס מיט מורא'דיגע שמוציגע קליידער, פרעגט אים דער חבר וואס איז געשען, זאגט ער listen, איך זע אז יעדע מאל איך וואש עס eventually ווערט עס צוריק שמוציג, enough is enough, why should I waste my time, לאמיר עס נאך די גאנצע טרחה, איך וועל בלייבן מיט די שמוציגע קליידער. זאגט אים דער חבר דער חכם, טיפש שכמוך, ביסט א real נאר, טאמער וואשט עס על כל פנים מזמן לזמן, ביי גברא לגברא ביסטו כאטש clean, עס לאזן שמוציגהייט עס צו בלייבן, עס וועט נישט זיין קיין אצבע וואס איז clean, עס וועט זיין איין cluster פון garbage, מען וועט נישט קענען שטיין אין דיין ד' אמות. זאגט ער די זעלבע זאך איז מיט יום כיפור, א מענטש קען טראכטן, יעדע יאר טו איך תשובה און גלייך נאך יום כיפור גיי איך צוריק, עס איז איין גרויסע vicious cycle, וואס פעלט מיך עס אויס? איך טו עבירות, איך טו תשובה, וואס טו איך אויף? אויף דעם איז די תירוץ א פשוטע תירוץ, טאמער גייסטו נישט על כל פנים איינמאל אין יאר תשובה טון, וועט זיין אזא מין load, אזא מין הויכע פעקל on top אויפן קאפ, וועסט גארנישט, וועט קיינמאל נישט קענען פטור ווערן. yes. דארף עס אפווישן, correct. די עטרת ישועה, די דזשיקובער רב איז אנטלאפן ביי די ערשטע וועלט מלחמה קיין ווין, און אסאך א גרויסע עולם איז געלאפן דעמאלטס קיין ווין, האט ער דעמאלטס געטראפן די official cleaner, די cleaning company, איך ווייס די היינט וואלט מען געזאגט די machines וואס clean ען די גאסן, די פון די מצד המלכות וואס האט גע clean ט די גאסן, פרעגט אים די דזשיקובער רבי, וואס וואס מוטשעסט דיך אזוי, מארגן גייט עס anyway ווערן שמוציג נאכאמאל, האט ער געוויזן אויפן קאפ, ווען איך וואלט נישט גע clean ט וואלט עס געווען איבערן קאפ, ס'וואלט געווען אזוי הויך, נאך א מזל איך clean עס כאטשיג איינמאל א יעדע פאר טעג. סתם בדרך אגב, יענע תקופה איז געווען אין וויען, איז אן א רעגולער צייט איז ארויסגעקומען די צייטונג איינמאל אין טאג. בשעת המלחמה איז ארויסגעקומען צוויי מאל אין טאג, פשוט ס'איז געווען אזויפיל נייעס, די news was changing every few minutes, so צוויי מאל אין טאג איז ארויסגעקומען. איז אמאל געגאנגען אין גאס מיטן גבאי און דער וואס פארקויפט די צייטונג האט אויסגעשריבן, אויסגאבע! אויסגאבע! ס'איז א new edition! א new edition! זאגט ער פארן גבאי, קום לאמיר אנטלויפן, יעצט שרייט א אויסגאבע, נאך אביסל וועט ער שרייען אויס רבי, let's get out of here as soon as possible. so, די גמרא פרעגט א קשיא אויף רבי זירא, רבי זירא זאגט אז די משנה רעדט זיך וועגן די certain עבירות וואס די שעיר המשתלח גייט פארגעבן, וואס איז דאס די עשה אן קיין תשובה און ס'גייט אזוי ווי רבי? פרעגט די גמרא מי מצית מוקמת לה כרבי, בערך אינמיטן דא מיט, קען מען עס דען איינזעצן אזוי ווי רבי, והא מדסיפא רבי יהודה היא, איינמאל די סיפא מוז שטימען אזוי ווי רבי יהודה, מ'וועט באלד זען פארוואס, רישא נמי רבי יהודה היא, לכאורה איז די רישא אויך רבי יהודה, so וויאזוי קענסטו זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי? וויאזוי ווייסטו אז ס'מוז זיין די סיפא אזוי ווי רבי יהודה? דקתני סיפא, אונז האבן געלערנט ביי די end פון די משנה, י ג עמוד א', אחד ישראל ואחד כהנים ואחד כהן משיח ווערן מכופר אלע אנדערע עבירות חוץ פון טומאת מקדש וקדשיו דורך די שעיר המשתלח. now ומאן אית ליה האי סברא, וועלכע פון די תנאים האלטן אז די כפרה פון אלע עבירות פון די כהנים גייען clean אפילו פון די כהנים דורך די שעיר המשתלח? רבי יהודה סגייט אזוי ווי רבי יהודה, מכלל, אויב די סיפא איז רבי יהודה, מן הסתם, די רישא רבי יהודה איז אויך רבי יהודה, so וויאזוי קענסטו זאגן סגייט אזוי ווי רבי? אמר רב יוסף, רבי, די משנה גייט אזוי ווי רבי, וסבר לה כרבי יהודה לגבי די אישים וואס ווערן וואס לגבי די די וואס מען האט א כפרה ביי די שעיר המשתלח גייט אזוי ווי טאקע טאקע אזוי ווי רבי, אבער ער האלט לגבי די פרט האלט אזוי ווי רבי יהודה, אזוי ווי רבי זירא האט מסביר געווען, איי דו פרעגסט פון די המשך פון די משנה, ס'איז מסביר ס'איז משמע אז ער פארגעבט אפילו פאר די עוונות הכהנים, ס'איז שיטת רבי יהודה ווייל איך גיי זאגן אז רבי וואס איז געווען א תלמיד פון רבי יהודה האט געהאלטן פון דעם even though מ'זעט נישט ערגעץ אנדערש אז ער האט אזוי געהאלטן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, דו זאגסט אז ביי די רישא פון די משנה, די שעיר המשתלח פארגעבט פון עבירות אפילו אן קיין תשובה. די סיפא פון די משנה וואס שטייט אז די שעיר המשתלח פארגעבט אפילו אויף כהנים איז אזוי ווי רבי יהודה, און ס'גייט בעצם אזוי ווי שיטת רבי, ווייל לגבי די כפרה פון די שעיר פאר די כהנים האלט אזוי ווי רבי יהודה. Now I wanna ask you a question. דווקא קאמר מר, האסטו געזאגט אז דווקא אויף די אופן אז רבי סבר לה כרבי יהודה לגבי די שעיר פון די כהנים, און די גאנצע משנה גייט אזוי ווי רבי, אבל רבי יהודה לא סבר כרבי, אבער רבי יהודה האלט נישט אזוי ווי די שיטה פון רבי אז די שעיר גייט פארגעבן אן קיין תשובה, אויב אזוי קען איך נישט זאגן אז די גאנצע משנה גייט אויך אזוי ווי רבי יהודה, או דילמא אדער קען זיין מדרבי סבר לה כרבי יהודה. אף רבי יהודה סבר לה נמי כרבי און ביידע זאכן קענען שטימען אזוי ווי ביידע מאן דאמרים. מי, אבער, אורחא דמילתא קתני למימר דתלמיד סבר לה כרבי, כ'האב געוואלט פשוט לערנען א אינטערעסאנטע זאך, זאלסט וויסן אז די תלמיד רבי האלט אזוי ווי זיין רבי רבי יהודה, נישט פארקערט, נישט רבי יהודה האלט אזוי ווי זיין רבי. just like דו פארשטייסט קיינער גייט נישט זאגן אה די רמב ם האט געהאלטן אזוי ווי רבי חיים בריסקער, קיינער גייט עס נישט זאגן, גייסט זאגן רבי חיים בריסקער האלט אזוי ווי די רמב ם. That's more common. זאל איך זאגן אז די תלמיד האלט אזוי ווי זיין רבי, איך לערן דיך אויס א מידת חסידות, א מידת דרך ארץ. אזוי ווי רבי חיים שמואלעוויץ האט געזאגט איך דריי מיך, רבי חיים שמואלעוויץ האט געזאגט איך דריי מיך ארום אין די ישיבה אין מיר און איך הער רבי חיים זאגט אזוי, רבי חיים זאגט אזוי, איך ווייס זייער קלאר מען רעדט נישט וועגן מיר, מען רעדט וועגן רבי חיים בריסקער, but there's still עפעס א געשמאקייט דארטן, it still feels good to hear רבי חיים זאגט אזוי, רבי חיים זאגט אזוי. אמר ליה, האט רבי יוסף געזאגט צו אביי אין, יא, דווקא קאמינא, I said it exactly אזוי ווי איך האב געזאגט אז דאס איז שיטת רבי, רבי סבר לה כרבי יהודה אז די שעיר המשתלח פארגעבט אפילו אויף די כהנים, אבל רבי יהודה לא סבר לה כרבי אז די שעיר, רבי יהודה האלט נישט אזוי ווי רבי אז די שעיר המשתלח פארגעבט אן קיין תשובה, ווייל רבי יהודה האלט אז אן קיין תשובה גייט נישט זיין קיין כפרה. ווי זעה איך שיטת רבי יהודה? דתניא האט זיך געלערנט אין א ברייתא, יכול יום יהא יום כיפור מכפר הן על שבים והן על שאינן שבים, קען זיין יום כיפור זאל מכפר זיין פאר אלעס, יא תשובה, נישט קיין תשובה, און לכאורה האב איך א סברה פאר דעם, ודין כ'וואלט געקענט זאגן א סברה, הואיל וחטאת ואשם, סיי א חטאת און סיי אשם מכפרין, ביידע clean ען אויף שמוץ, ויום הכיפורים מכפר, ער איז אויך מכפר, מה חטאת ואשם, אין מכפרין אלא על השבים, יום חטאת און אשם באגעבט נאר טאמער מ'האט תשובה געטון, ווייל בשעת די קרבנות ווען מ'איז מקריב א קרבן שטייט אין פסוק והתודו ער זאל ארויסזאגן וידוי אשר חטא עליה, די זעלבע זאך ביי אשם שטייט והתודו את חטאתם אשר עשו, דאס איז א יסוד און חלק פון תשובה, אז דאס מאכט א מענטש, דאס הייסט ער האט תשובה געטון ער האט חרטה געהאט ווען ער זאגט וידוי, אויב אזוי אף יום הכיפורים אין מכפר אלא על השבים, אז יום כיפור זאל אויך נאר מכפר זיין פאר איינעם וואס האט געטון תשובה, גראדע שולחן ערוך שטייט אז פאר דעם אליינס וואס דו זאגסט באשעפער זיי מיך מוחל איך האב געזינדיגט, דאס אליינס איז תשובה, און מפרשים זענען מסביר, at least על כל פנים לויט רבי סטעפאנסקי, זאגט ער אז אזוי ווי ווען די טאטע צוויי קינדער fight ן, זאגט די טאטע צום טאטע זאג אים sorry, sorry, אויפגערעגט טאטע, ניין נישט אזוי, זאג עס real, זאגט ער okay, זאגט עס אביסל slower, און דעמאלס איז די טאטע צופרידן, זאגט ער קענסט טאקע זאגן sorry צום באשעפער און דו גייסט האבן תשובה, but you gotta at least mean it serious, לפי ערכו, יעדע איינער יעדע טאטע לויט זיין מדריגה, אבער מ'דארף עס מיינען ערנסט, דאס איז די יסוד פון תשובה. נאר מה לחטאת ואשם, האט מען געטראפן certain restrictions, שאין מכפרין על המזיד כשוגג, ס'איז נאר אויף א שוגג נישט אויף קיין מזיד, איז גראדע a few exceptions to the rule, ווי מ'ברענגט האשם אדער חטאת אפילו אויף א מזיד, אשם שפחה חרופה, אשם נזיר וואס איז געווארן טמא, אשם גזילות, די קרבן עולה ויורד אויף שבועת העדות די אלע זענען טאקע מזידין, אבער בדרך כלל א חטאת און א אשם איז אלעמאל אויף א שוגג, קען זיין פארדעם האט די תורה געגעבן limitations, די כפרה גייט נאר ארבעטן, גייט נישט ארבעטן אן קיין תשובה. אבער תאמר ליום הכיפורים, ושהוא מכפר על המזיד כשוגג, מ'זעט יום כיפור איז אזוי powerful ס'פארגעבט אפילו אויף א מזיד, just like א שוגג איז הואיל ומכפר על המזיד כשוגג, יכפר על שבים ועל שאינם שבים זאל עס קענען מכפר זיין אפילו פאר דער וואס נישט טוט נישט קיין תשובה. ווייל אויב עס גייט גיין מיט די דרך הלימוד גייט אויסקומען יום כיפור איז מכפר אפילו אן קיין תשובה, דאמאלס תלמוד לומר פאר דעם דארפסטו האבן די פסוק זאלן זאגן אך. א לשון מיעוט, די וואך אין די פרשה, אך בעשור לחודש, דער ווארט אך איז א לשון מיעוט, חילוק, די תורה מאכט א חילוק צווישן די צוויי, און די תורה זאגט, נישט יעדע מאל איז יום כיפור מכפר, נאר ס'איז מכפר אויף דער וואס טוט תשובה, דער וואס טוט נישט קיין תשובה איז יום כיפור נישט מכפר. נאר וויאזוי ווייסטו אז די ברייתא גייט אזוי ווי רבי יהודה? ווייל סתם ספרא מאן, אונז ווייסט מען ספרא איז די די ברייתות פון ספר ויקרא, סתם ספרא די default נאמען ווען ס'שטייט נישט קיין נאמען, רבי יהודה איז רבי יהודה, וקאמר די סתם ברייתא האט געזאגט שבים טאמער האט מען תשובה געטון אין איז טאקע דא א תשובה איז יום כיפור מכפר, לא שבים טאמער ס'איז נישט געווען קיין תשובה לא גייט יום כיפור נישט מכפר זיין, זעסטו לכאורה רבי יהודה קריגט זיך אויף רבי לגבי יום כיפור אן קיין תשובה, לויט רבי יהודה גייט עס נישט ארבעטען אן קיין תשובה. זאגט די גמרא ורמי סתם ספרא אסתם ספרא, כ'וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא סתם ברייתא פון ספרא אויף א צווייטע ברייתא פון ספרא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען לא יהא יום הכיפורים מכפר אלא אם כן נתענה בו, קען זיין יום כיפור זאל נאר מכפר זיין נאר טאמער ער האט געפאסט ער האט זיך געפייניגט, וקראו מקרא קודש, און ער האט דערמאנט אין די תפילה א לשון פון קריאה, ער האט ארויסגעזאגט מקדש ישראל ויום הכיפורים, אבער אזוי לערנט רשי פשט. תוס' פרעגט אבער, לויט רשי גייט אויסקומען אז די תפילה פון יום כיפור, ארויסזאגן די קדושת היום, זאגן ויום הכיפורים, איז א דין תורה, אבער אונז זעהן מיר נישט קיין שום פלאץ אין די תורה אז ס'איז דא א מצות עשה דאורייתא צו דאווענען, so תוס' לערנט בשם די רבינו תם, מקרא קודש מיינט don't just go on vacation, דו גייסט טאקע נישט ארבעטן, זאל עס זיין לשם יום כיפור, זאלסט אינזין האבן בשעת מעשה אז דו טוסט עס פאר יום כיפור. עס שטייט אין די פוסקים אז ווען איינער איז דא א שוואכע מענטש און ער ווייסט אויב גייט ער גיין אין בית מדרש, ער גייט גיין דאווענען, זייער מעגליך ער גייט דארפן אויספאסטן. טאמער גייט ער בלייבן אינדערהיים וועט נעמען די medication, וועט נעמען sleeping pills, ער וועט דאך שלאפן גאנץ יום טוב, ער וועט נישט דארפן עסן, וואס זאלן זיי טון? שטייט קלאר אין די פוסקים זאל ער לכאורה בעסער דאווענען, זאל ער בעסער, היות תפילה איז נאר דרבנן, און עסן איז א דאורייתא, זאל ער מבטל זיין דרבנן, ער זאל נישט עובר זיין די דאורייתא, but מען דארף עס מקדש זיין מיט עפעס ארויסזאגן, אבער לא יתענה בו, טאמער האט ער נישט געפאסט, לא קראה מקרא קודש, ער האט עס נישט געהאלטן פאר א יום טוב, ער האט נישט געזאגט ויום הכפירים, ועשה בו מלאכה, ער האט געטון א מלאכה מנין, וויאזוי ווייסטו אז מיט דעם אלעם איז יום כיפור מכפר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק יום כיפורים הוא, מכל מקום, no matter וואס דו טוסט איז עס יום כיפור, זעסטו אז די סתם ברייתא האלט אפילו איינער איז א מורד בשם, ער איז מחלל יום כיפור אליינס, מיט דעם אלעם איז יום כיפור מכפר, אויב אזוי איז זיכער אז יום כיפור גייט מכפר זיין איינער וואס טוט עבירות נישט אין יום כיפור נאר פארדעם, האט פשוט נישט געטון קיין תשובה. לכאורה איז דא א סתירה אין די ברייתא פון ספרא צו די ברייתא, פריערדיגע ברייתא פון ספרא וואס מנשה פון די אך אז נאר ווען ס'איז דא תשובה דאמאלס איז יום כיפור מכפר. אמר אביי לא קשיא איז נישט שווער. הא רבי, די צווייטע ברייתא וואס שטייט יום כיפור איז מכפר אפילו אן קיין תשובה גייט אזוי ווי רבי, ער האלט טאקע אזוי אן קיין תשובה. והא רבי יהודה, די ערשטע ברייתא שטייט אך נאר ווען מ'טוט תשובה, גייט גיין אזוי ווי רבי יהודה. okay, נישט קיין סתירה אין צוויי מהלכים. רבא אמר רבא זאגט נע, הא והא רבי, כ'קען זאגן ביידע ברייתות גייען אזוי ווי רבי אז יום כיפור איז מכפר אפילו אן קיין תשובה. אבער ומודה רבי בכרת דיומא, אז אויב מען רעדט וועגן יום כיפור און ביסט בועט, דו שטויסט די אייבערשטער כביכול חס ושלום, אז ביסט מחלל יום כיפור, דו זעצט דיך אוועק עסן און טוסט א מלאכה אין יום כיפור אליינס, דעמאלס קען קען נישט יום כיפור מכפר זיין, יו קענט העוו די קעיק ענד איט איט טו. ביי די עבירות רעדט זיך די ערשטע ברייתא וואס שטייט אך אז ס'מוז זיין דווקא מיט תשובה, אבער סתם עבירות וואס טון פארדעם קען זיין מ'וועט מכופר ווערן אפילו אן קיין תשובה, נישטא קיין סתירה אין די ברייתות. אויב אזוי קען איך מפרש זיין אז רבי יהודה האלט אויך אז אינגאנצן אזוי ווי רבי. יום כיפור איז מכפר אפילו ווען מ'טוט נישט קיין תשובה, חוץ ווען מ'איז מחלל יום כיפור אליינס דורך עסן אדער טון א מלאכה, דעמאלס איז יום כיפור אליינס נישט מכפר. cool און press down, עס איז נישט א. רבא ברענגט א ראיה אז לגבי עבירות כרת פון יום כיפור איז רבי מודה אז יום כיפור איז נישט מכפר אן קיין תשובה. Press the blue button down. נאכאמאל, אפאר מאל. מאטי, זייער זייער גוט, העלף צו דארטן. רבא ברענגט א ראיה אז לגבי די עבירות כרת פון יום כיפור איז רבי מודה אז יום כיפור נישט מכפר אן קיין תשובה, פרעגט רבא א באמבעדיגע קשיא, דאי לא תימא הכי, טאמער דו גייסט נישט זאגן ס'דא א חילוק לגבי עבירות פון יום כיפור אז טאמער האסטו עובר געווען יום כיפור אליינס אן קיין תשובה גייסט גייט כרת איז gonna kick in, טאמער נישט, כרת דיום הכפירים לרבי לית ליה, רבי האלט נישט אז ס'דא א דין כרת פאר דעם וואס, די תורה שטייט א חיוב כרת פאר דעם וואס טוט א איסור פון יום כיפור, וואלט די תורה דען געשריבן דאס פאר גארנישט? נאר וואס דען גיי איך מוזן מחלק זיין צווישן א איסור פון יום כיפור, טאמער די איסור פון יום כיפור אליין, דאס טאמער אן קיין תשובה גייט עס נישט ארבעטן. פרעגט די גמרא what's your problem? אלמה לא, פארוואס נישט? איך האב וועג וויאזוי ס'זאל ארבעטן, ווייל משכחת לה, ס'גייט אויסקומען א פאל, כ'וועל דיך ווייזן וויאזוי מ'קען עובר זיין, אז מ'זאל קענען עובר זיין א איסור כרת אויף יום כיפור, אפילו מ'וועט זאגן יום כיפור איז מכפר אויף די איסור כרת אן קיין תשובה, כגון דעבד בליליא ומית. מ'לערנט ארויס פון פסוקים, די פסוק זאגט כי ביום הזה יכפר עליכם, די official כפרה פון כלל ישראל אויף יום כיפור געשענט נישט ביינאכט, געשענט בייטאג, אויב אזוי, ער האט געטון די מלאכה ביינאכט, און ער איז געשטארבן right away די נאכט פאר ס'איז געווארן לעכטיג, דלא אתי יממא לכפרה ליה, די day never kicked in ער זאל קענען האבן די כפרה. אלא זאגט די גמרא אימא זאג י"ג עמוד ב', כרת דיממא לרבי לית ליה, גייסט זאגן אז רבי קען מען נישט מחייב זיין קיין כרת אויף יום כיפור אליינס בייטאג, אויב דו גייסט זאגן אז לויט רבי איז מכפר יום כיפור אן קיין תשובה אפילו אויף חילול יום כיפור אליינס, גייט אויסקומען ס'איז נישט שייך מחיוב צו ווערן יום כיפור בייטאג אן ער זאל האבן א כפרה right away, אבער די תורה האט געזאגט בפירוש אז מ'קען מחיוב ווערן כרת אויף די חילול יום כיפור בייטאג, ווייל די תורה זאגט לגבי די איסור מלאכה יום כיפור, לגבי די איסור אכילה ביי ביידע פון זיי שטייט בעצם היום הזה, איז משמע ס'דא א חיוב כרת אויף פארשוועכן די טאג אליינס. נאר וואס דען גיי איך מוזן זאגן, רבי איז מודה אז אויף כרת, אויף די עבירות פון יום כיפור, איז יום כיפור נישט מכפר אן קיין תשובה. פרעגט די גמרא ווייטער, אלמה לא, פארוואס נישט? פארוואס זאגסטו אז, פארוואס זאלסטו זאגן אז ס'איז נישט יתכן ס'זאל זיין א עונש כרת אויף יום כיפור בייטאג אפילו אויב מ'וועט זאגן יום כיפור אליינס איז מכפר אן קיין תשובה? I'll show you certain ways ווי ס'קען נאך אלץ זיין, משכחת לה דאכל אומצא וחנקיה ומית, אז ער עסט א רויע שטיקל פלייש, וויאזוי הייסט היינט די luxury פלייש די רויע פלייש אזוי ווי sushi און פלייש? ניין, דו ביסט א מדריגה סאך מער ווי קוק עס נאך אין די מפרשים וועסטו זען. וואס? ס'איז קוקומוטשי, עפעס אזא סארט, עפעס א, כ'ווייס נישט, עפעס א מאדנע ווארט. יא, ס'איז א luxury item. אה יא יא זייער גוט. זעט אויס די מענטשן וואס זענען צוגעוואוינט צום קענען עס בעסער. דאכל אומצא, ער האט זיך געגעסן רויע פלייש, וחנקיה, ער האט זיך דערשטיקט, ומית, און ער איז געשטארבן right away. In other words, עס האט נישט געהאט קיין second וואס יום כיפור זאל קענען חל זיין, פון נאך די עבירה ביז ער איז געשטארבן האט ער נישט געקענט האבן קיין תשובה, ער איז געשטארבן right away. דער מרצחיות זאגט, דער ערוך לנר זאגט, פארוואס כאפט ער אן דווקא א דוגמא פון רויע פלייש, ווייל ס'איז א זאך וואס מענטשן קענען choke ן דערויף, ס'איז הארט און ממילא קען מען זיך דערשטיקן, איך מיין ס'פשוט קלאפט אריין אביסל sense, די אלע זאכן זענען נישט קיין פאר נארמאלע מענטשן, די רויע זאכן, איך קען נישט זאגן אז איך בין ריין פון דעם אבער ס'איז דא א געשמאקייט דערין, אבער על כל פנים אין די דעמאלסטיגע צייטן איז זיכער אזוי געווען. so, אי נמי אדער דאכל סמוך לשקיעת החמה האט מחלל יום טוב געווען גלייך פאר די שקיעה לא הוה שהות לכפורי ליה, ער האט נישט געהאט קיין רגע פון יום כיפור זאל אים קענען אויפ clean ען זיין garbage ממילא האט נישט געהאט קיין כפרה. קומט אויס, קיין ראיה אזוי ווי רבא אז רבי איז מודה אויף כרת וחילול יום כיפור איז יום כיפור נישט מכפר אן קיין תשובה, האב איך נישט, כ'האב נישט קיין ראיה. סאו לאמיר מאכן א סך הכל. למעשה איז קלאר, לויט רבי יום כיפור איז מכפר אפילו אן קיין תשובה. אבער וואס איז שיטת רבי יהודה? לכאורה איז א מחלוקת. לויט רב יוסף און אביי האלט רבי יהודה וואס ער איז סתם ספרא יום כיפור איז נישט מכפר פאר דער וואס טוט נישט קיין תשובה. לויט רבא איז די ברייתא רעדט זיך דווקא לגבי חילול יום כיפור אליינס, און דווקא אויף דעם איז יום כיפור נישט מכפר אן קיין תשובה, אבער אויף די אנדערע עבירות איז מעגליך אפילו לויט רבי יהודה איז יום כיפור מכפר אפילו אן קיין תשובה. אז ס'דא א שמועס אין די גמרא, די דיני אכילה פון די תורה, לאמיר זאגן אכילת מצה, whatever it should be, ווען קוק איך, ווען איז די אכילה, ווען איז חל די מצוה, בשעת'ן אראפשלינגען, בשעת ס'גייט אריין אין די מויל, בשעת מ'שלינגט אראפ, אדער נאר ביי די time מען hit ט די stomach, ווען ס'גייט אראפ אין די בית, אין די בטן אראפ אינגאנצן. ס'איז הנאת מעיו צו הנאת גרונו. Now, איינע פון די נפקא מינות וועט זיין, טאמער קען מצרף זיין צו די שיעור אכילה, דאס וואס ווערט stuck אין די ציינער. טאמער ס'איז אכילת כריסו, הנאת כריסו, דווקא די בויך, דעמאלטס קען איך גארנישט מצרף זיין צו די שיעור פון די מויל. טאמער ס'איז אבער הנאת גרונו, דעמאלטס אלעס וואס איז אין די מויל וואלט זיך מצרף געווען צו די שיעור. So אין תשובת חתם סופר ברענגט ער אז לגבי יום כיפור איז יעדער איינער מודה אז מ'קוקט אויף הנאת מעיו, נישט אויף הנאת גרונו. די reason אויף דעם איז ווייל אין יום כיפור שטייט נישט אין די תורה די לשון אכילה. יום כיפור שטייט א לשון פון עינוי, ווילאנג ס'גייט doesn't make the final landing צו די בטן, צו די מעיו, איז נאך אלץ דא א עינוי, הייסט עס וואלט עס נאך אלץ געווען א עינוי ממילא וואלט עס נישט געהייסן קיין אכילה. אבער די מהרש"ם פרעגט פון די גמרא זעהן מיר אז אויב ער האט גע choke ט אויף די רויע פלייש האט ער שוין עובר געווען אויף יום כיפור, now די choking איז פאר ס'איז אראפגעגאנגען downstairs, so לכאורה איז משמע אז די אכילה הייסט שוין ווען ס'גייט אריין אין די גרון, זאגט די מהרש"ם אז באמת איז די עיקר חיוב קען זיין מיינסטן נאר עיקר אכילתו ווען ס'גייט אראפ בכריסו completely, איי ער האט גע choke ט דא איז משמע די חיוב איז דעמאלס, זאל איך זאגן יא ער האט געגעסן א pound פון פלייש ער האט עס שוין digested, די לעצטע שטיקל פלייש האט ער גע choke ט און ממילא פארדעם האט ער געהאט מיתה right away, קיין ראיה האב איך נישט אבער. דאס איז קלאר אז א feeding tube וואס גייט אריין גלייך אין די בויך אריין הייסט זיכער נישט קיין אכילה. נישט קיין דרך אכילה, ס'איז נישט קיין חילוק אויב די, ס'דארף זיין דרך אכילה. מאכט נישט קיין ברכה, איך ווייס, איך געדענק, איך מיין דו ווייסט וועם איך מיין, א איד אין באבוב וואס האט זיך געמוטשעט מיט דעם, ער האט געלעכצט נאך א שטיקל עסן, ער האט געהאט א feeding tube, געהאט א feeding tube. געהאט א feeding tube אריין, ער האט געלעבט אויף דעם יארן לאנג, אבער ער האט גע'חלש'ט, ער האט, וויפיל מאל איז ער אנגעקומען אין שפיטאל ווייל ער האט יא געגעסן. די די הנאה איז זיכער אדורך די מויל סיסטעם, די regular סיסטעם וועג וויאזוי די אייבערשטער האט באשאפן naturally. Don't talk about it, איך האב פארגעסן דיין טאטע איז דא, רעד נישט דערפון, ניין ניין רעד נישט דערפון, אבער כ'האב גוט געזאגט אדער נישט? דער וואס האט זיך אנגערופן האב איך גוט געזאגט אדער נישט? 100% sure, okay. געוואלדיג, okay. איז געשטאנען אין די משנה. אחד ישראל, so by the way דיין זון איז דא. אחד ישראל ואחד כהנים ואחד כהן משיח, סיי דער כהן גדול, איז אלע זענען גלייך לגבי די כפרה פון יום כיפור. און די משנה זאגט גלייך ווייטער. וואס איז א חילוק צווישן די ישראלים, די כהנים, די כהן משיח לגבי כפרה יום כיפור? די פאר פון די כהן גדול פארגעבט אויף כהנים אויף טומאת מקדש וקדשיו, אבער אויף טומאת מקדש וקדשיו פון די ישראלים איז די שעירי החטאת, די חיצוני, די פנימיות יעדע איינע אויף זיין exclusive פאל. פרעגט מיר הא גופא קשיא, I don't know, איך פארשטיי נישט וואס גייט דא פאר. קתני, קודם האסטו תנא געזאגט, אחד ישראל ואחד כהנים ואחד כהן משיח, they're all across the board equal, יעדע איינער איז גלייך, די כפרה פון יום כיפור, אלע האבן די זעלבע recipe. והא דתנא נאכדעם שרייבסטו א גרויסע חילוק, מה בין ישראל לכהנים ולכהן משיח, זעסט עס זענען נישט אלע גלייך. אמר רב יהודה הכי קאמר, אזוי מיינט די תנא צו זאגן, אחד ישראל ואחד כהנים ואחד כהן משיח, מתכפרין בשעיר המשתלח בשאר עבירות, אלעס חוץ פון טומאת מקדש וקדשיו, האבן אלע די כפרה דורך די שעיר המשתלח, די שעיר לעזאזל פארגעבט אויף אלע עבירות. ואין חילוק ביניהם, there is no difference. ווען דען מאי בין ישראל לכהנים ולכהן משיח, וואס דען איז די חילוק צווישן די ישראל, די כהנים און די כהן משיח, אלא שהפר פון די כהן גדול מכפר על הכהנים, על טומאת מקדש וקדשיו וכו', אבער די טומאת מקדש וקדשיו פון די ישראלים גייען גייען דורך די שעירי החטאת, די חיצונה, די פנימיות, ומני, ווי וועלכע תנא גייט גיין די די שיטה? ווער איז די תנא וואס האלט אז די כפרה פון די כהנים אויף די אנדערע עבירות גייט אויך דורך די שעיר המשתלח? רבי יהודה היא גייט עס אזוי ווי רבי יהודה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה לגבי די כפרה פון יום כיפור, וכיפר ה, מען רעדט וועגן די כהן גדול, את מקדש הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח יכפר, ועל הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר. so די פסוק רעכנט אויס פארשידענע אופנים פון טומאת מקדש וקדשיו וואס יום כיפור פארגעבט פאר דעם. וועלכע אישים ווערן זיי פארגעבן דורך? what's די vehicle וואס ברענגט די כפרה? וכיפר את מקדש הקודש, זה לפני ולפנים, מקדש הקודש sound ווי די קודש קדשים, ס'פארגעבט אויף די כפרה פאר די עבירות טומאת מקדש וקדשיו וואס איז געשען אין די קודש קדשים, לאמיר זאגן די מענטש איז געווארן טמא אין די קודש קדשים און איז נישט ארויסגעלאפן right away, את אוהל מועד, זה היכל, ער איז געווארן טמא אין די היכל, ער האט געווארט צו לאנג ער איז נישט ארויסגעגאנגען right away, מזבח כמשמעו, אויף טומאת מקדש וקדשיו וואס איז געשען מיט די מזבח, לאמיר זאגן ער האט מקריב געווען אויף די מזבח בשעת ער איז געווען טמא. יכפר אלו העזרות, אויב איז געווארן טמא אין די עזרה אדער איז אריינגעגאנגען ווען ער איז געווען טמא, כהנים כמשמעו, די עבודה פון יום כיפור פארגעבט אויף די עבירות פון די כהנים, עם הקהל אלו ישראל, אז זיי ווערן אויך מכופר דורך דעם, דורך די עבודה פון די טאג פון יום כיפור פארגעבט אויף זייערע עבירות. יכפר, since אונז האבן שוין כהנים, אונז האבן שוין ישראלים, דעמאלס וואס גייט יכפר מרבה זיין? אלו הלוויים, די לוויים האבן אויך כפרה אין יום כיפור. צייט מיר ג עמוד ב'. אבער הושוו כולן, כהנים לוויים וישראלים זענען אלע גלייך לכפרה אחת, שמתכפרים בשעיר המשתלח בשאר עבירות, אלע עבירות חוץ פון טומאת מקדש וקדשיו, ווערן גאנץ כלל ישראל no matter which badge דו טראגסט, כהן לוי ישראל, גייען אלץ מכופר ווערן דורך די שעיר, דברי רבי יהודה. אין other words, even though אנהייב פון די פסוק רעדט זיך וועגן טומאת מקדש וקדשיו, אבער די סיפא פון די פסוק קען זיך נישט רעדן וועגן דעם, ווייל ביי טומאת מקדש וקדשיו איז קלאר, כהנים ישראלים זענען separated מיט די כפרה, כהנים איז בעפאר די ישראלים איז ביי די שעיר, גיי איך מוזן זאגן די סיפא פון די פסוק רעדט זיך ביי אנדערע עבירות, די שעיר המשתלח און יעדע איינער ווערט מכופר פון דעם אפילו די כהנים. אזוי האלט רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון האלט כשם שדם השעיר הנעשה בפנים מכפר, אזוי ווי די שעיר וואס מען טוט אינעווייניג ווערט מען מכופר right away פון דעם אליינס אן קיין ווידוי, ווייל ס'איז נישטא קיין ווידוי דארט, על ישראל על טומאת מקדש וקדשיו ווייל זיי מאכן נישט קיין ווידוי אויף די שעיר בכלל, כך דם הפר ביי די כהן גדול מכפר דאס אליינס אן קיין ווידוי וואס די כהן גדול גייט זאגן אויף דעם. על הכהנים על טומאת מקדש וקדשיו, וכשם שווידוי של שעיר המשתלח, אזוי ווי די שעיר המשתלח מכפר על ישראל בשאר עבירות אן מ'זאל שפריצן די בלוט ווייל ביי די שעיר המשתלח די עזאזל האט מען נישט געשפריצט קיין בלוט, כך ווידויו של פר, די פר פון די כהן גדול מכפר על כהנים בשאר עבירות, און די כהנים ווערן נישט מכופר דורך די שעיר המשתלח, לויט ר' שמעון ווערט מען מכופר דורך די פר פון די כהן גדול. זעהן מיר רבי יהודה האלט דווקא לגבי כפרה פון טומאת מקדש וקדשיו איז דא א חילוק צווישן כהנים און ישראלים, די כהנים דורך די פר פון די כהן גדול, די ישראלים דורך די שעירי החטאות, אבער לגבי די שעיר המשתלח איז כהנים לוויים וישראלים יעדע איינער גלייך, אלע אנדערע עבירות ווערן מכופר דורך די שעיר המשתלח. אויב אזוי אונזער משנה וואס זאגט אז סיי ישראלים סיי כהנים ווערן מכופר דורך די שעיר המשתלח, there's no difference between them, ס'נישט דא דער פר און די שעיר החטאת זענען נאר א חילוק לגבי טומאת מקדש וקדשיו, גייט גיין אזוי ווי רבי יהודה, אבער רבי שמעון האלט אז די כהן גדול ברענגט יום כיפור צוויי שעירים פאר כלל ישראל און די פר פאר די כהנים, יעדע איינער פון זיי האט אבער א ווידוי און זריקת הדם, די פר איז ביידע האבן אויף ווערן מכופר דורך די פר, ביי די שעירים איז דא א difference, דער וואס האט זריקת הדם די פנימי האט נישט קיין ווידוי, דער וואס האט ווידוי די שעיר המשתלח האט נישט קיין זריקת הדם. און אזוי ווי ביי די שעירים איז עס צוטיילט אז די דם איז מכפר פאר זיך אליינס אויף טומאת מקדש וקדשיו, די ווידוי איז מכפר פאר זיך אליינס אויף די אנדערע עבירות פאר די ישראלים, די זעלבע זאך גייט זיין לגבי די כהנים, די פר איז מכפר אויף טומאת מקדש וקדשיו דורך שפריצן די בלוט, די ווידוי איז מכפר אויף די אנדערע עבירות פון די כהנים. איז זאגט די גמרא לר' שמעון הא ודאי הושוו, ס'איז זיכער אז די פסוק האט צוגעגליכן כהנים צו ישראלים לגבי כפרה אזוי ווי רבי יהודה האט געדרשנט. אויב אזוי לויט רבי שמעון מיט וואס זענען זיי גלייך? די כהנים ישראלים זענען different מיט זייער כפרות אפילו ביי טומאת מקדש וקדשיו און לגבי די אנדערע עבירות with what are they linked? זאגט די גמרא גייט רבי שמעון דיך זאגן מאי הושוו מיט וואס זענען כהנים ישראלים גלייך? דבני כפרה נינהו, די across the board, די general rule, אידן גייען האבן א כפרה יום כיפור. ווי אזוי? יעדע איינער אויף א אנדערע וועג. איינער גייט גיין דורך די קערצערע וועג, איינער גייט די לענגערע וועג, איינער דורך די רעכטע route און איינער דורך די לינקע route. מי כל חד וחד מכפר בדנפשיה, יעדע איינער האט זיין separate מהלך. די כהנים ווערן מכופר דורך די פר, די ישראלים ווערן מכופר דורך די שעירים. Now מאי טעמא דרבי שמעון, פארוואס האלט רבי שמעון אז די שעיר המשתלח פארגעבט נישט אויף די כהנים? זאגט ער מדכתיב וויבאלד ס'שטייט ביי די שעיר הפנימי און לגבי די שעיר המשתלח ולקח את שני השעירים ער זאל נעמען ביידע איז משמע די פסוק האט זיי צוגעגליכן איינס צום צווייטן איתקש שעיר המשתלח לשעיר הנעשה בפנים מה שעיר הנעשה בפנים אינו מכפר על הכהנים על טומאת מקדש וקדשיו exclusively נאר די אידן גייען די ישראלים גייען באקומען א כפרה ביי דעם דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי די שעיר החטאת אשר לעם איז משמע דווקא פאר די עם די ישראלים נישט פאר די כהנים, אף שעיר המשתלח אזוי אויך די שעיר המשתלח אינו מכפר על הכהנים בשאר עבירות דווקא פאר ישראלים אליינס. So היות אונז האבן יעצט געברענגט די מקור פון רבי שמעון זאגט די גמרא שיטת רבי יהודה וואס דינגט זיך אויף דעם און ער האלט אז פון די היקש גלייך צו כהנים צו ישראלים גיי איך זאגן זיי זענען גלייך צו די כפרת השעיר המשתלח ורבי יהודה מיט וואס האלט ער די היקש פון די שעיר הפנימי צו די שעיר לעזאזל אמר לך וועט ער דיר נאך זאגן להכי איתקש פאר דעם האט מען צוגעגליכן די צוויי שעירים, אז נישט אז ס'דא אנדערע כפרות, נאר שיהיו שווים במראה, זאלן האבן די זעלבע colors, ובקומה די זעלבע הויעכקייט, ובדמים די זעלבע value, הוא דאתא, די היקש זאגט דאך זיי דארפן ביידע זיין פון די זעלבע value. מאן תנא להא דתנו רבנן, ווער איז די תנא פון די ברייתא וואס אונז גיימיר באלד זען וואס שטייט אין די תורה לגבי די שעיר הפנימי, ושחט את שעיר החטאת אשר לעם, די ווארט אשר לעם לערנט אונז, דווקא די פאלק, דווקא די ישראלים, שאין הכהנים מתכפרין בו אבער די כהנים באקומען נישט די כפרה, ובמה מתכפרין, וואס וואס איז די וועג וויאזוי די כהנים באקומען יא א כפרה, בפרו של אהרן דווקא דורך די פר פון די כהן גדול, ווייל יכול איך וואלט געוואלט מיינען לא יתכפרו בפרו של אהרן, די כהנים זאלן נישט האבן קיין כפרה מיט די פר פאר אהרן, קען זיין ס'איז exclusive נאר פאר אהרן אליינס, שהרי כבר נאמר די פסוק זאגט והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו, פאר אים אליינס מיינט ממש אים אליינס, nobody else אפילו נישט קיין כהנים. אויב אזוי מ'קען נישט אזוי זאגן ווייל מעתה אין להן כפרה סגייט אויסקומען די כהנים האבן נישט קיין כפרה ווייל פון די שעיר הפנימי האט מען זיי שוין ממעט געווען ווייל סשטייט אשר לעם מיינט די ישראלים יעצט ווילסטו זיי ממעט זיין פון אשר לו אז די כהן גדול מיינט נאר אים און נישט די כהנים זיי דארפן דאך האבן א כפרה כשהוא אומר יכפר מ'גייט עס מיינען על הכהנים די פסוק וואס זאגן ועל הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר that includes already די כהנים so מצינו להן כפרה אונז זעמער זיי האבן א כפרה אבער במה הם מתכפרין וויאזוי גייען זיי האבן א כפרה? פון די שעיר הפנימי פון די ישראלים האט מען ממעט געווען נישט ווייל שטייט אשר לעם, פון די פר אהרן האט מען זיי ממעט געווען אז נישט אשר לו. אויב אזוי מוטב גייען מיר אונז האבן א choice אונז דארפן קוועטשן צו וועלכע גייט מען זיי push ן, מוטב שיתכפרו בפרו של אהרן they're closer to that שהרי הותר מכללו אצל ביתו. מ'זעט שוין אז די תורה האט מוציא געווען פון די כלל, even though די תורה האט געשריבן אשר לו, ס'איז משמע דווקא פאר אים, אבער איך האב מוסיף געווען נישט נאר אים אליינס, נאר די משפחה פון די כהן גדול, ווייל ס'שטייט וכיפר בעדו ובעד ביתו, אויב אזוי I'm gonna stretch it a little bit more, נישט נאר זיין משפחה נאר אלע כהנים גייען אויך באקומען די כפרה, און איך גיי עס נישט push ן צו די ישראלים, ואל יתכפרו זיי גייען נישט האבן א כפרה בשעיר הנעשה בפנים שלא הותר מכללו אצל ביתו, אונז זעהן מיר נישט אין ערגעץ די תורה האט גענומען פון די אשר לעם, ס'זאל מרבה זיין אויך די בית הכהן הגדול, און ממילא גיי איך נישט זאגן אז מ'גייט שטופן די כהנים צו די rest פון די פאלק. נאר ואם נפשך לומר, אויב וועסט וועלן פרעגן א קשיא אויף די מהלך, וויבאלד זיי וואס די קשיא איז, וועל איך דיך ברענגען א ראיה ס'איז נישט קיין פראבלעם, ווייל הרי הוא אומר ס'שטייט א פסוק אין תהלים, בית אהרן ברכו את השם, בית אהרן די כהן גדול אליינס, בית הלוי ברכו את השם, יראי השם ברכו את השם, שטייט גארנישט וועגן שבט אהרן, שבט הכהנים, שטייט זעסט אז בית אהרן would include די כהנים as well, so ווען די פסוק זאגט וכיפר בעדו ובעד ביתו, גיי איך זאגן ס'מיינט פאר די גאנצע שבט הכהנים. So מאן תנא, ווער איז דער תנא פון דער ברייתא וואס האלט אז אן די פר האבן די כהנים נישט קיין כפרה at all? אמר רבי ירמי' דלא כרבי יהודה, ס'שטימט, ס'קען נישט זיין אזוי ווי רבי יהודה. דאי רבי יהודה, ווייל אויב מ'גייט לערנען ס'גייט יא אזוי ווי רבי יהודה, הא אמר ער זאגט אז כהנים יש להם כפרה בשעיר המשתלח. און אונז האבן געלערנט אין די ברייתא אויבן רבי יהודה האלט אז די כהנים ווערן מכופר פון אלע עבירות חוץ פון טומאת מקדש וקדשיו דורך די שעיר המשתלח, so לשיטתו אפילו אן די פר האבן די כהנים א כפרה פון די שעיר המשתלח. היות די ברייתא זאגט אז אן די פר וועלן די כפרה וועלן די כהנים נישט האבן קיין כפרה, קען נישט זיין אז ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה. So ומני ווי וועם גייט גיין די ברייתא? רבא אמר רבא זאגט רבי שמעון היא, ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון דאמר וואס ער האלט כהנים אין להם כפרה אז בשעיר המשתלח, אז they're not included מיט די שעיר המשתלח, אויב אזוי גיי איך מוזן זאגן רבי שמעון האלט, וויאזוי קומט יא די כפרה? דורך די פר פון די כהן גדול. אביי אמר אביי זאגט אפילו תימא רבי יהודה, קען זאגן די ברייתא גייט יא אזוי ווי רבי יהודה וואס האלט אז די שעיר המשתלח פארגעבט פאר די כהנים אויף אלע אנדערע עבירות. אבער הכי קאמר, אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן, מעתה, אויב דו גייסט זאגן אז די פר פון אהרן פארגעבט נישט פאר די כהנים גייט אויסקומען, אין להם כפרה בטומאת מקדש וקדשיו. אבער כשהוא אומר ווען ס'שטייט אין פסוק יכפר על הכהנים, ווייל די פסוק זאגט ועל הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר און מ'האט צוגעגליכן כהנים צו ישראלים אז יעדע איינער ווערט מכופר דורך איין פרה, די שעיר משלח פארגעבט פאר יעדע איינע אויף אלע עבירות, מצינו שיש להן כפרה בשאר עבירות, זעסט זיי האבן יא א כפרה ביי די אנדערע עבירות, וכמו דמצינו שיש להן כפרה בשאר עבירות, כך יש להן כפרה בטומאת מקדש וקדשיו י ד עמוד א', אבער במה הם מתכפרים ווי אזוי גייען זיי האבן די כפרה אויף טומאת מקדש וקדשיו, ביי די שעיר הפנימי אדער מיט די פר פון אהרן? אויף דעם זאג איך דיך מוטב שיתכפרו בפרו של אהרן let's push it towards די פר פון אהרן, ווייל הרי הותר מכללו אצל ביתו, אונז האבן שוין מרבה געווען זיין משפחה, לאמיר include ן גאנץ שבט כהנים. ואל יתכפרו בשעיר הנעשה בפנים שלא הותר מכללו אונז זעהן נישט קיין exception מ'זאל מרבה זיין כהנים. איי ואם נפשך לומר וועסט וועלן פרעגן הרי הוא אומר בית ישראל ברכו את השם בית אהרן ברכו את השם וגומר בית לוי ברכו את השם יראי השם ברכו את השם. so מה אם נפשך לומר וואס וואלסטו געקענט פרעגן? וואלסטו האבן א קשיא האב איך א תירוץ ווי איך זעה מ'איז מרבה די כהנים. what exactly וואלסטו געפרעגט? וכי תימא ביתו כתיב, למעשה שטייט ביתו, that means his family, זיין immediate family, נישט אלע אנדערע כהנים, אויף דעם וועל איך דיך prove ן אז כולן קרויין ביתו, גאנץ כהנים הייסט ביתו של אהרן, פארוואס? שנאמר אז שטייט אין פסוק, בית אהרן ברכו את השם, בית לוי ברכו את השם, יראי השם ברכו את השם, היות די פסוק רעדט נישט וועגן נאך א section פון כהנים, מוז זיין זיי זענען included אין די בית אהרן, so ווען די פסוק זאגט וכיפר בעדו ובעד ביתו, גייט עס include ן אויכעט די כהנים. נאך אפאר שורות די גרינגע גמרא. so די ברייתא דערמאנט אז די שעיר הפנימי פארגעבט נישט נאר אויף די עם, נישט אויף די כהנים, right? נאר די ישראלים נישט די כהנים. ושחט את שעיר החטאת אשר לעם, נאכדעם שטייט ביי די פר פון אהרן, ס'פארגעבט נאר אויף די כהן גדול, שטייט והקריב אהרן את פר החטאת אשר לו. so והאי לאשר לעם, להכי הוא דאס, דו זאגסט אז ס'קומט מרבה זיין צו זאגן אז די שעיר הפנימי פארגעבט נאר פאר ישראלים, איך דארף עס האבן פאר א צווייטע דרש, האי מיבעי ליה איך דארף עס האבן דקאמר רחמנא מדעם להוי, אז ס'דארף קומען פון געלט פון די ציבור אז נישט די כהן גדול דארף נעמען זיין credit card און צאלן פאר די קרבן, פאר וויאזוי קענסטו זאגן ס'מיינט צו exclude ן די כהנים אז ס'מיינט נאר די ישראלים? זאגט די גמרא ההיא דער דין אז ס'דארף קומען פון די public קאסע, מאי מאת עדת ישראל יקח שני שעירי עזים נפקא, זעה איך שוין אז ס'קומט פון די public expenses. האט די תורה געשריבן אשר לעם, גיי איך זאגן יא ס'מיינט דווקא די ישראלים און נישט די כהנים. okay יעצט פארקערט, די לוי וואס שטייט ביי אהרן, והאי אשר לו להכי דאתא אז ס'פארגעבט נאר פאר די כהן גדול אליינס, האי מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף עס האבן פאר א צווייטע לימוד, שטייט דריי מאל אשר לו ביי די פר פון די כהן גדול. די ערשטע מאל אשר לו גיי איך דרש'נען משלו הוא מביא, ער דארף נוצן זיין אייגענע bank account, ואינו מביא משל ציבור, זיין קרבן קען נישט קומען פון קיין public funds. יכול וואלט איך געקענט מיינען לא יביא משל ציבור, שאין הציבור מתכפרין בו, פארוואס דארף נישט דארף עס נישט קומען פון די public קאסע, ווייל א ישראל האט נישט קיין כפרה, זיי האבן דאך א אנדערע מהלך פון כפרה, that's why they don't have to chip in. אבל יביא משל אחיו הכהנים, שאחיו הכהנים מתכפרין בו, אויב די כהנים האבן א כפרה פון דעם, let them chip in, תלמוד לומר, אשר לו, ניין, דווקא ער אליינס אדער צווייטע אשר לו גייט זאגן דער כהן גדול אליינס דארף באצאלן פאר דער קרבן. יכול וואלט איך געקענט מיינען אז לא יביא, okay לכתחילה ברענג נישט פון קיין public funds, אבער ואם הביא בדיעבד ער געווען א גאליציאנער כהן, כשר זאל ער מעגן זאל די בהמה נאך אלץ זיין כשר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק שוב א דריטע מאל, אשר לו הכתוב שנה עליו לעכב, ניין ס'מוז קומען דווקא פון די כהן גדול, אפילו בדיעבד גייט עס נישט ארבעטן. זעסט אז אלע אשר לו'ס are taken, וויאזוי ווילסטו נוצן א הוה אמינא אז אשר לו זאל ממעט זיין די כהנים פון די כהן גדול'ס קרבן? זאגט די גמרא תנא הכי קא קשיא ליה, די תנא געהאט די פראבלעם, די אשר לו איז משמע, די פר פון אהרן פארגעבט נישט אויף די כהנים, אויב אזוי מאי שנא בדעם בדלא מכפר, פארוואס האסטו געזאגט די כהנים are not included אין די שעיר הפנימי פון די פון די rest מיט די rest פון די פאלק, דלא קא חסרי ביה ממונא, they didn't chip ווייל ס'ווערט נישט געקויפט פון זייערע געלט, דכתיב, שעיר החטאת אשר לעם. אויב אזוי בדאהרן נמי לא קא חסרי ביה ממונא, די כהנים are also not chipping in, אויב אזוי ווי אזוי קענען זיי האבן א כפרה פון אהרן'ס קרבן? וקאמר אויף דעם האט מען געענטפערט ניין ס'איז נישט ריכטיג ווייל כולן קרויין ביתו אלע כהנים זענען included וכיפר בעדו ובעד ביתו, די שבט הכהנים זענען included אין בית אהרן. זאגט די גמרא בשלמא לר' שמעון, היינו דכתיב פארשטיי איך זייער גוט פארוואס ס'דארף זיין תרי וידויין ודם הפר, די תורה רעכנט אויס דער כהן גדול גייט זיך מתוודה זיין אויף זיין קי צוויי מאל, און חוץ פון דעם דארף מען אויך שפריצן בלוט, there's three steps, three different כפרות, די פר האט דריי כפרות, דריי אנדערע סארט עבירות, just like די ישראלים האבן דריי אנדערע סארט עבירות, חד, איינס כפרה פון די פר גייט זיין כנגד שעיר הנעשה בפנים, כנגד וואס די אידן האבן א כפרה ביי די שעיר הנעשה בפנים, דאס הייסט איינע פון די כפרות פון די פר גייט. העלפן די כהנים פאר טומאת מקדש וקדשיו וואס איז געווען א ידיעה בתחילה אבער נישט בסוף, וחד נאך א כפרה גייט מען נוצן כנגד שעיר הנעשה בחוץ וואס די ישראלים get cleaned דורך די שעיר פון אינדרויסן, דאס איז ביי טומאת מקדש וקדשיו וואס האט געהאט א וואס האט נישט געהאט קיין ידיעה בתחילה אבער ס'איז יא געווען א ידיעה בסוף, וחד די איין כפרה כנגד שעיר המשתלח וואס די rest פון כלל ישראל האבן די כפרה דורך די שעיר המשתלח און די כהנים גייען האבן זייער כפרה דורך דורך די דורך די שעיר. דורך די דורך די שעיר. זעסט לויט רבי שמעון דארף מען האבן דריי כפרות. אבער אלא דרבי יהודה וואס האלט אז די שעיר משתלח פארגעבט סיי פאר ישראלים סיי פאר כהנים across the board. תרי וידויין ודם הפר למה לי, פארוואס דארפסטו האבן דריי כפרות די צוויי וידויין plus די מתנת הדם? היות די כהנים זענען שוין מכופר געווארן מיט די rest פון כלל ישראל, בחד וידוי ודמו סגי דארפסטו נאר צוויי steps, איין וידוי און בלוט, וואס פעלט אויס די צווייטע וידוי? זאגט די גמרא אחד לו, איין וידוי דארפסטו האבן פאר די כהן גדול אליינס מיט זיין משפחה, ואחד לביתו, די נייע סארט ביתו, which includes די כהנים as well. כדתנא דבי רבי ישמעאל אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא פון רבי ישמעאל, כך היא מידת הדין נוהגת, אזוי וואלט געדארפט זיין אז קודם זאל דער כהן זיך clean ען אליינס, ער זאל זיין clean, ער איז א clean lawyer, האט ווייסע קליידער, און נאכדעם קען ער שוין אויפטון פאר אנדערע. אויב אזוי, מוטב יבוא זכאי ויכפר על אחיו, איינער וואס איז שוין אליינס, ער איז שוין done, ער קען יעצט בעטן די באשעפער זאל מוחל זיין, ואל יבוא חייב, איינער וואס איז נאך אלץ נישט אליינס clean, ויכפר על אחיו, on that note, הדרן עלך שבועות שתיים, הדרן עלך שבועות שתיים, הדרן עלך שבועות שתיים. א קורצע ווארט אויף די פרשה. די כפרות די שוחט שעכט ערשט? ניין, מ'גייט מאכן פאר א קינד. קודם זאל מען שלאגן אליינס. Nice point. יאסי זאגט דא אז ביי כפרות פירט מען זיך אזוי אז קודם וואס טאמער גייט מען שלאגן כפרות מיט די פאר די ווייב און די קינדער, קודם זאל מען שלאגן אליינס, מען זאל זיין קודם אליינס ריין, נאכדעם זאל מען גיין צו טון פאר די קינדער. שויט מיינט שיין מאכן, יא? אזוי שטייט, מאך דיך אליינס שיין. וואס? Airplane שטייט אויך זייער גוט. Airplane, געוואלדיג. קודם אנטון די oxygen mask פאר זיך און נאכדעם אנטון פאר אנדערע. געוואלדיג. Okay. So, סוף פון די פרשה שטייט דארטן ויצא איש ישראלית ארויסגעגאנגען, ויצא בן איש ישראלית, ווי בן איש מצרי, ער איז געגאנגען און ער האט געשאלטן נעבעך די אייבערשטער און מ'האט אים ארויסגענומען. So רשי ברענגט דארט בשם די מדרש מאי ויצא, שטייט דארטן פרשה שלמעלה יצא. וואס איז געווען די פרשה שלמעלה? די לחם הפנים. ער האט חוזק געמאכט פון לחם הפנים. ס'איז א נארמאלע זאך די קעניג זאל עסן ברויט וואס איז ניין טעג אלט? א קעניג דארף עסן פרישע הייסע ברויט. זייט מען געבט מען פון א קעניג אלטע ברויט? די לחם הפנים האט געדארפט זיין א מינימאל פון ניין טעג אלט. אויב אזוי איז ער געגאנגען און ער האט געשאלטן. So דער ערוגת הבושם זאגט א beautiful רמז. זאגט ער די לחם איז מרמז אויף די תורה הקדושה. די פסוק זאגט אין משלי לכי לחמי בלחמי. So די צוויי מערכות פון די לחם הפנים איז איז דא צוויי מאל זעקס, יא? So איינס ו' אויף דער זייט און ו' אויף דער זייט איז מרמז אויף די צוויי חלקי התורה, די חלק התלמוד און די חלק המעשה. עס דארף זיין דווקא ו' ביי יעדן צד, ווייל די תורה איז איז מחבר געווארן מחובר געווארן דורך די שש סדרי משנה, און די חלק המעשה איז אויך זעקס ווייל whatever מען לערנט איז על מנת לעשות so it's six and six. Now איינע פון די שורשי האמונה איז אז יעדע חלק אין די תורה וואס איז אמאל געווען אפאר טויזנט יאר צוריק גייט נאך אן בזמן הזה, די תורה איז נצחיות, ס'בלייבט אלעמאל. די רשעים די אפיקורסים טענה'ן אז it's old fashioned, אונז דארפן האבן עפעס נייע, it's not with the times, get updated, מ'דארף זוכן נייע וועגן, ס'זאל זיין, דאס איז שיטת ה liberals, ס'זאל זיין שיינע temples, און ס'זאל זיין מסודר, מיט microphones, אלעס אזוי ווי די גוים. יא, יעדער איינער זאל פארשטיין וואס ער פארשטייט. Now, די, דאס האט ער מגדף געזען. ער האט געזען די אלטע, די לחם הפנים, ס'איז ניין, ניין טעג אלט, די תורה איז, מצוות איז old fashion, דאס ברענגט מען פארן קעניג, מען דארף ברענגען נייע זאכן, איז ארויסגעגאנגען און מגדף געווען, ממילא איז געווען די ענין, וואס האט מען געטון, וואס איז געווען די תיקון, מען האט אים ארויסגענומען למיתה אינדרויסן, מה ישמעו ויראו, יעדער איינער זאל זען, זאת התורה לא תהא מוחלפת. יענקל גאלינסקי איז געווען א הארץ patient, האט ער געזאגט ער איז אמאל אנגעקומען אין שפיטאל, און ער האט געשמועסט מיט די דאקטער, פרעגט ער די דאקטער וואסערע קאר פארט כבוד הדאקטער, זאגט ער א BMW, זאגט ער ווי לאנג האסטו שוין די קאר, זאגט ער זעקס חדשים, זאגט ער פארדעם האסטו גענוצט א טעקסי? הייבט אן לאכן, נעה, איך האב געהאט א אנדערע, זאגט ער וואס איז שלעכט, אלטער האט זיך צובראכן, זאגט ער וואס פארשטייסטו נישט, איך האב עס upgraded, איך האב אוועקגעגעבן די אלטע, און איך האב עס upgraded פאר א נייע, זאגט ער וואס וואס איז שלעכט געווען פון די אלטע, זאגט ער איך וועל דיר מסביר זיין, כסדר איז דא נייע gadgets, נייע upgrades, און ממילא ס'איז באטעמט, it's pleasurable, ס'פילט גוט צו גיין אין א נייע זאך. פרעגט מיר רבי יענקעלע, ווען דו וואלסט געקענט באשאפן די הארץ, you could have added a upgrade to the heart, וואס וואלסטו צוגעלייגט? זאגט ער, listen to me carefully, די הארץ touch עס נישט, ווילאנג דו מוזט עס נישט touch ן touch עס נישט, כל המוסיף גורע, ריר עס נישט צו. זאגט ער, זאגט רבי יענקעלע, געב א קוק, א זאך וואס דער אייבערשטער האט באשאפן פון ששת ימי בראשית, לאז עס, don't touch it. אלעס איז אזוי ווי ס'איז געווען, אלעס איז נצחי, ס'פעלט נישט אויס צו touch ן. וואס איז די, וואס דער באשעפער, וואס מענטשן האבן באשאפן, דארטן דארפסטו האבן זוכן אלץ נייע און אלץ בעסער, but די original זאכן, זאת התורה לא תהא מוחלפת, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.